Moje ime je Tijana Prvo. A sviđa ti se? Moje ime je Tijana Proginić. Na prestižnoj Billboardovoj pop song. Pop song. Na prvom mjestu sada se nalazi Rijanita. Pa tepam je malo što da radim, ajmo. Ali akcenat Rijanita. Ahit. Ahit. Justinovim fanovima. Može. Može, da li ste... U lonče sa vorućom vodom. Stale na Justinu Biburu. I'll be. Ne znam ni reči. Ajde. Rijanina pesma, poznatija svima kao sanacija. Zašto to radiš? Ne znam. Izaberite pesme koje vam se dopadaju i koje... Dobila apitet. Epitet novog... Čekaju vas aktuelnosti iz sveta muzike. Pogledajte info. Eto. Naše glašne žice. Glašne su. Hopa. Kao i... Ili svake subote od 16... Nešto da... Justinovim fanovima. Može. Može, da li ste...